Anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŭn ƀuôn sang, anih tơjĕ mơi, mơnit anai mơi hmâo bưp tui ayŏng adơi kơmơi kiăng rơlĕ biă mơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih rĭm pul djuai ania. Anŭn met wa, ta ƀuh laih kơ tơlơi hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn dêh. Anŭn yơh tơlơi hơdip ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ ta dŏ đưm đă ta hlâo dih ta wơ̆t kơ pô mơsĕ mơ̆n, hmư̆ Yuan lĕ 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 tui. Hơget lĕ. Ta lĕ pơhơdơr kơ lĕ tơlơi rơngot hning hă, ƀôdah pơhơdơr tơlơi hơ̆k mơak ĕh. Tui ta dŏ hăng Yuan ta anai ƀu mơ̆. Yuan ngă lĕ ñu lĕ anŭn hơ̆k mơak. Jrai lĕ hơ̆k mơak Yuan ngă lĕ ñu lĕ ñu yua ngày 30 tháng 4. Ñu phŏng pleh mĕ pleh ngă arăng. Ngày 30 tháng 4 anŭn lơ 30 blan 4 anŭn gơ̆t ñu hơ̆k mơak, ñu hơ̆k mơak ñu tui gŏ lŏn čar tơpơngư ta. Ñu nao mŭt lŏn čar tơpơngư mă lŏn čar ta, ta ñu hơ̆k mơak. Pơ ta ană ƀôn sang Dêga ta ƀing ngă kơ an ninh, mă bruă kơ Yuan, hơ̆k tơ mơ̆. Črŏk lah hlak kơ yơh, djăp sang. Laih dơ̆ng đa hmâo apui čuh apui, đa hmâo rơmô čuh rơmô. Anŭn tŭ kơ đah ƀơ̆ng anŭn. Pơ arăng mă lŏn ta dơ̆ng, đa čuh rơmô hơ̆k mơak pơ arăng mă lŏn ta dơ̆ng. Tui anŭn yơh met wa ayŏng adơi ƀôn sang, Dêga, ta brơi ta pơñen abih bang bruă hơdră. Yuan ƀu djơ̆ ñu ta lĕ, tơdah ih ƀu ngă ñu ƀu ñu khŏm brơi ih ngă mơ̆n. Ngày lễ anŭn, ñu lĕ ngày lễ anŭn toàn quốc, ñu lĕ toàn quốc. Hơpŭ čar ñu ngă anŭn lĕ jing yua ñu giải phóng, ñu đuổi Pháp đuổi Mỹ ñu lĕ. Được xâm lược xâm lăng lŏn čar tơpơngư ta pô yơh. Anŭn Mi dŏ pơta Prăng dŏ pơta ñu mơ̆n ñu ôh. Lŏn čar ta dih. Anŭn ñu kiaŏ đuaĭ ƀing anŭn blah, Mi ƀing anŭn hiư̆m pă. Ñu blah dơ̆ng Yuan Bắc Yuan Nam dơ̆ng ñu blah anŭn ñu lŏn ta ñu mă. Ring Yuan Nam ñu ƀu khĭn mă lŏn ta ôh. Lĕ Yuan Bắc anai ngă ƀơ̆n tăm yơh. Anŭn tơlơi mơi yơh tlĕ pơtă pơtăn kơ ayŏng adơi met wa khŏm dŭn ƀuôn sang. Hiư̆m pă ih ƀuh. Lơ 30 blan 4 anai. Ih kiăng hơ̆k mơak tơ mă, mơ̆ng anai pơ anăp. Đa kơ ƀuh đăng lĕ prăp met mơ̆ng Facebook, đa ñu đăng lĕ kiăng prăp met hmâo prăk ngă ñu lĕ anai. Ngày 30 tháng 4 anai. Đa hmâo apui čuh apui, ƀu hmâo rơmô čuh rơmô yơh, hơ̆k mơak. Anŭn ta rơngot mơ̆n. Lŏn ta pô dơ̆ng, ta čuh rơmô hơ̆k mơak, ta mă lŏn ta pô dơ̆ng, pơdjai sang anŏ ta dơ̆ng, pơdjai ơi yă ta čuh rơmô hơ̆k mơak, ta čuh pơdjai sang anŏ ta dơ̆ng. Ƀu găl ta dơ̆ng. Anai ñu plơi ih hmâo mơ̆n dơ̆ng, ih ruai lăng tring ih mơsĕ hmâo mơ̆n dơ̆ng. Prong pai dih. Pô bơni ayŏng adơi met wa khŏm dŭn. Tơlơi tui ayŏng adơi ta soi mơ̆ bơbih. Tơlơi lu, tơlơi rơngot mơ̆n, tơlơi ruă duăm mơ̆n, tơlơi tŭk trek ih. Dêh. Laih anŭn ƀơi čar Thái anai ñu hmâo tơlơi pơ lŏn tlưh sang. Anai tơlơi abih bang lŏn ala tơpơngư ta dih anŭn tơlơi ƀuh, ƀiă sa čô, ta ƀuh. Ƀiă sa čô tơlơi tui arăng pơdah phim tao anŭn mơ̆, tao kĕ čang anai lĕ mơ̆ kĕ čang dih dih lai ƀơi abih lĕ yơh. Anai čơrĕ ƀiă ta. Kâo čang blang, kâo čang brơi, brơi kơ tơlơi anŭn. Arăng mă lŏn ala anŭn jing ƀôn sang anŭn. Thâo ôh, ih lĕ thâo ôh kơ tơlơi. Lĕ put abih laih. Tlưh abih laih. Arăng mă lŏn ala ta ƀu thâo, anŭn ƀu thâo. Dua tlâo dơ̆ng, ngă tơhan dơ̆ng mơsĕ mơ̆n ngă tơhan. Anŭn kơ kâo lĕ ƀing dơ̆ng anŭn, tơlơi arăng ngă tơhan anŭn. Yuan mă ta dơ̆ng mơ̆n. Ngă brơi mơga kơ arăng dơ̆ng mơ̆n. Lĕ anŭn ngă brơi bruă kơ arăng dơ̆ng, arăng dŏ soh dơ̆ng mơ̆n arăng. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ ngă ƀu djơ̆ arăng čăm pơdjai hĭ ta arăng. Tui anŭn. Ƀu djơ̆ hlak kơ, hlak kơ hrơi, djơ̆ hlak kơ ta. Hlak kơ yua mơ̆ lĕ anŭn lah. Anai tơlơi anai, tơlơi Yuan hơ̆k mơak anai. Ñu lĕ đánh Mỹ, đánh Pháp ñu lĕ. Pin đuaĭ pô đuaĭ ƀing anŭn kơ anŭn yơh, ñu čang mă lŏn ala ta anŭn. Ñu mă lŏn ala ta anŭn mơ̆ng anŭn anai ngă lĕ. Ñu ngă pơmơak ƀing ayŏng adơi mă čô tơ čô ngă bruă prŏng kơ ñu anŭn. Mă ƀing anŭn yơh ngă ƀing ta, kĕ ƀing ta, pơdjai ƀing ta. Lĕ anŭn ñu mŭt tơma anŭn ƀơi lŏn ala ta anŭn. Ih ƀuh, ih lĕ măt đường djŏp anŭn ta Yuan mă ƀơi abih. Ta ƀuh tơ. Ngă tơlơi gơ̆m ta Yuan ngă lĕ anai mơ̆n. Pin lĕ lĕ pô đánh Mỹ đánh Pháp. Mă lŏn ala ta anŭn anŭn. Chiến thắng anŭn anŭn. Đánh Mỹ đánh Pháp anŭn kơ ƀiă čô ñu ngă anŭn. Ƀôn lan ƀôn sang ta mơ̆n, đưm đă đơi lŏ, ơi yă ta lŏ. Anŭn lah. Đánh Mỹ đánh Pháp ñu lĕ. Mỹ ƀu huĭ kơ ñu, Prăng ƀu huĭ kơ ñu, arăng hmâo Liên Hiệp Quốc, quốc tế, arăng tui tơlơi phiăn. Anŭn arăng kơdŭn. Anai ñu ngă lăng ƀơi anai. Tơlơi phiăn arăng ngă nao pin anŭn 352 ƀing Mi, ba anŭn bom, ba anŭn prai ƀĕ tlưh Hà Nội lĕ. Kăm ƀing kơ huĭ kơ tơlơi juăt tơlơi phiăn. Ƀu ñu lĕ anai ñu. Yuan ñu mơ̆n kơ. Yua kơ kĕt hĭ. Arăng ƀu huĭ kơ ñu ôh. Anŭn ñu mơ̆, ñu ƀlŏr đôč. Yuan ƀlŏr. Tơlơi ƀlŏr ih, ñu ƀlŏr ih, tơma kơ Jrai ta kơ tañ lĕ ƀu tơ̆ng mơ̆. Anŭn ƀu lŏn ala mă ƀơi abih. Yuan lĕ yua hlak kơ yơh, yua dơ̆ng mơ̆ thâo ƀuh thâo krăn dơ̆ng ôh či. Djai Mi, djai, djai mă, djai yơh, djai mă, djai yơh, djai ayŏng adơi, djai yơh. Djai krut anŭn. Či lŏn sat anŭn, mơ̆ sang anŭn. Yuan kơ tơƀuh anŭn ngă tơ đảng cộng sản kơ arăng khao nao, lĕ nao brơi lui hĭ đảng cộng sản anŭn. Brơi kơ krut kơ yơh, ao, ao mơtah, ao mơtah, ao arăng čuat tơ anŭn. Arăng pơbiă brơi ta, pơlai anŭn abih ƀơi ta yơh. Đuaĭ anŭn abih ƀơi Jrai ƀơi ta anŭn ƀuh tơ. Yang sat yơh tơlơi. Brơi ngă tơ̆ng ta yơh. Yua arăng đóng phim, yua kuai kơ dluh đuaĭ hĭ jăn anŭn lĕ, anai ƀơi anai mŭt anŭn. Anai kơ djă anŭn. Đảng Cộng sản tơ̆ng yơh ngă wơ̆t tơdang ta, ih ƀuh yơh. Ñu mă anai Cộng sản tơ̆ng ñu tlao ha ha. Ih ƀuh yơh, mă anŭn tơ̆ng ñu lĕ, yơh mơi kơ ngă anai, anai ñu ngă. Mơ̆ tiah Trung Quốc tĕ. Tơm arăng thâo yơh, mơ̆ng yơh ta Jrai ta lĕ mơ̆ng in mơ̆ng tŏp lĕ ñu čan anŭn. Yơh lĕ, hlơi sĭ kơtang ƀơ̆ng in sĭ tơlơi brơi kơđi mơ̆ng Yuan kơ ƀuh yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Anai yơh anai kâo phat trực tiếp anŭn. Ta ƀuh ñu lĕ anai ñu lĕ. Đất nước Đêga ñu lĕ. Sui thun lĕ anŭn arăng brơi anŭn ñu ngưng brơi ñu čih mơdơi brơi tơlơi tơm tơm tơlơi anăk Đêga ƀu brơi. Ih ƀuh Yuan ñu mơ̆ lĕ anŭn. Kâo phat đi trực tiếp mơ̆ tơlơi anŭn Yuan lĕ. Ñu brơi lĕ. Čang Yuan ñu pô lĕ, thâo mơ̆. Ñu lĕ người Tây Nguyên không nhà không cửa ñu lĕ. Đi nước này sang nước nọ. Ih ƀuh yơh. Lĕ lĕ anŭn, Yuan ñu mơ̆ lĕ anŭn. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Yuan ñu thâo mơ̆, yơh tơlơi ƀôn sang. Gơ̆p đảng cộng sản kơ mơ̆. Yơh tơlơi lơ hơi ngă lĕ mơ̆. Ƀai ngă hơi lai wei. Lơ kơ ngă ji, ƀu ngă ji. Lơ tơlơi arăng ngă mơ̆ kơ ñu, arăng ƀu lui yơh. Tơ tlâo dơ̆ng. Tơdah ñu tŭ, hơi tŭ mơ̆, brơi tơlơi ngă kơ anăk Jrai ƀai mơ̆. Arăng ăt brơi ñu rŭ ih nua. Bồi thường yơh ñu lĕ kơ Mi Prang mơ̆. Anŭn đañ ñu lĕ, đañ bom, đañ anai dih mơ̆. Ƀing anŭn chất độc da cam. Anai ăt ih mơsĕ mơ̆ anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo arăng thâo, hlâo mơ̆ng čư̆ seng kreng tâo, tăm nim nam, tăm mơ̆ klem ăt, mơñai klai tăm dơ̆ tăm dơ̆. Anŭn yơh. Brơi ƀơ̆ng huă anai, ƀơ̆ng anai ƀing arăng thâo abih laih. Tơdah mơ̆ng hlơi rai anai. Rai mơ̆ng Yuan anai arăng thâo abih. Arăng ƀu lui kơ ñu. Yơh, yơh. Tui yơh ta anăk ayŏng adơi, met wa ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi tơlơi. Ta lĕ mă mơ̆, puăi mă anai pơmơak hĭ ƀơi mă abih. Arăng thâo abih. Ayŏng adơi ƀôn sang kơ đe čar arăng ta čoh ƀah ră arăng. Hmâo abih lĕ đe. Arăng đuaĭ ƀăng yơi, ƀăng phŭt, ƀăng tiêng. Lĕ anŭn ƀăng hrơi, ƀăng blan, ƀăng thun. Arăng djă nao. Lĕ. Ih ƀuh mơ̆ng đưm đă hlâo blah. Mơ̆ng 55 ñu lĕ Mi Prang nao hlâo đưm đă. Truh mơ̆ng 55 anai ngă. Truh ƀơi anŭn 55, truh ƀơi anŭn dơ̆ng Mi dơ̆ng. Truh ƀơi 75. Lĕ. Ƀuh tuăt đơ̆. Ih ƀuh. Čem arăng lĕ, čem ñu lĕ Prang dŏ sui lua ƀơi anŭn. Lĕ Prang anŭn mơ̆ đến lượt Mi dơ̆ng. Đến lượt Mi anai. Arăng ngă ji ƀôn sang ƀing anŭn, wơ̆t arăng tŭ tơlơi phiăn kơ kĕt anŭn. Anŭn arăng čih mơdơi. Yơh, yơh. Arăng mơ̆ lĕ lui kơ ñu ôh. Anŭn yơh. Ƀu tŭ ƀu kơnơ̆ng ta arăng. Čơtang tih par ta arăng. Tơlơi min, tơlơi rơbat, tơlơi rơgơi thâo ta arăng. Yua pơđang, yua cộng sản anŭn. Anŭn yơh. Yua plơ̆ plơ̆ prăk ayŏng adơi ƀar arăng, arăng tŭ čê anŭn biă arăng. Arăng brơi tơlơi pă tơlơi yua arăng brơi arăng. Ñu yua Yuan ñu lĕ ŏng anŭn gah ƀan anai wĭt anŭn. Puăi anŭn, puăi ƀlŏr Yuan lah. Lah. Tơm anŭn đôč Yuan. Yua lĕ ăn cơm nói láo, ăn cháo nói thật. Ih ƀuh yơh. Tơlơi Yuan mơ̆ lĕ anŭn. Yuan abih bang bruă ƀlŏr đôč. Ih ƀuh yơh tui ayŏng adơi dŏ mơ̆ng anai anai. Mă pô anai, mă pô adih, pơdjai dăng ñu hơi. Pô mă yơh ayŏng adơi tơ anai lĕ. Arăng anai yơh Thái lĕ, Yuan brơi mă, ih ƀuh. Yuan lĕ anŭn. Yuan, Yuan thâo. Yuan, Yuan mơ̆n anŭn. Mơ̆ng anai tui Yuan ñam ƀu hmâo anŭn tơlơi čôt mčao, čôt mčao soh, tơlơi ƀlŏr soh. Samơ̆ arăng mă kơ kơ anŭn kơ arăng čang ƀuh. Arăng mă tui, samơ̆ arăng ngă tơlơi phiăn tơlơi juăt ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ƀu ngă tơlơi soh anŭn. Ih ƀuh. Čang hmâo tơlơi tơm dơ̆ ƀlŏr čang yơh arăng. Ih ƀuh yơh. Mơ̆n tổng thống Trump lĕ phak mơ̆ ñu. 460 dŭm lĕ phak hŏ. Ih ƀuh pơčŏk čŏk hĕ. Arăng ka pơngă anŭn. Ih ƀuh yơh. Arăng ka pơngă. Arăng pơtrŭn anŭn. Mă mŏk đôč anŭn. Pơtrŭn anŭn ƀơ̆ng huă đôč anŭn. Arăng ƀuh hơdră ñu ngă brơi pô tui juăt tơlơi phiăn tơlơi tơm dơ̆ tơm kơnăk Đêga wĕ. Ih ƀuh yơh arăng brơi anŭn arăng lĕ brơi. Arăng ngă lăm thê, arăng nao lăm pơmĭn lăm kon. Ñu ƀu thâo ôh. Gah rai ñu lĕ min pơƀar rao. Pơplač nao anŭn ñu min. Anŭn ñu lĕ ƀuh rơgơi biă yơh Yuan mơi. Lĕ anŭn yơh anŭn, anŭn tui anŭn ñu lĕ. Arăng thâo ƀuh biă lĕ yơh. Ta anăk mluk. Ta anăk mluk anŭn tŭ thâo mơ̆ tui lĕ tui ƀuh. Tơ arăng rơgơi tơ ƀing djă, đe čar djă. Đa ngit lŏn arăng thâo abih. Ñu anai ñu thâo, ñu khŏm ƀăng mă. Djŏp ata, mơtŏ djŏp ata mơ̆. Anŭn yơh. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ mơ̆ng arăng mơ̆. Tơlơi đaŏ anai ñu čăk eo mơ̆, tơlơi đaŏ đaŏ đôč ñu, ih ƀuh yơh. Ƀuh tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă hlâo. Arăng trŭn hlâo, trŭn hlâo arăng tơlơi đaŏ. Anŭn yơh. Tin Lành Công giáo đôč, đưm hlâo dih. Tui anai ngă lĕ, tui anai lĕ anŭn lĕ dih, ta ñu ƀuh. Đaŏ miền Nam, Việt Nam, srăp hlak kơ ñu ih ƀuh yơh. Ñu đaŏ mơ̆ng kơ. Kơ hlak kơ ñu dong. Anŭn kơ ƀuh yơh. Lu mơ̆ čang puăi dong, ƀĕ ta puăi thêm dong. Bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa ană ƀôn sang ih mơ̆ laih, tơ mơču rŏ ruai ta ƀuh laih, kơ hơdră Yuan ta ƀu djơ̆ prŏng anai ôh. Anŭn tơlơi ñu ră anai ñu rơkâo Mi, kiăng Mi pap kơ ñu lĕ Mi bồi thường kơ tơlơi djai mơnuih, tơlơi khuyết tật, ñu čăt đŏk Mi kam. Anŭn ta dong rơngai, lŏn rơngai tơlơi dong, kơ ta brơi lŏn rơngai hiư̆m pă. Kơyâo, thâo ñu pla kơ lĕ kơ ta. Tơlŏ tâo hiư̆m pă, ñu prai ñu thâo pla mơ̆. Bơ meh. Bơ meh dong, bơ meh kơ ta ƀu lĕ, bơ ayŏng adơi ƀôn sang ta ñăm djai met wa khŏm tuan, tui hăng ta anai, dŏ ta čar dih, dŏ čar anai. Anŭn tơlơi anŭn ñu khŏm bồi thường thiệt hại kơ tơi. Krư̆ ayŏng adơi đa 10 thŭn. Đa čơpăn thŭn đa luč bơnai, đa luč ană, đa luč kơi, luč ung đa. Yua anŭn hơdră anŭn lĕ arăng dŏ čih lĕ kơ abih bang ană ƀôn sang. Ka ƀu lĕ arăng pơčih ñu tŭ soh tơlơi phiăn ñu mơ̆ng čar Hà Nội miền Bắc ñu dih trŭn lŏn čar ta čăm biêng ta mă krư̆ ta dŏng sĭ kơ phung djuai anai dŏng. Sĭ čar dih sĭ čar anai. Laih dơ̆ng prai lŏn ala ta, pơčŭt dăng tơpă ta. Laih dơ̆ng kiăng mă ta dŏ čar dih čar anai. Tơlơi anŭn ñu sĭ tŭ rŭ nua. Pih pang mơ̆ng ta pih pang. Anŭn, anai ta kơ lĕ boh sơyŏng ta lŏm mơ̆ng či pih. Tơdah lĕ, ta ƀuh ƀai djơ̆ anai, anŭn ta thâo lĕ, thâo djơ̆ kâo anai. Anŭn yơh. Yua kâo ƀuh ƀai anai, kâo thâo ƀuh kâo tui lĕ. Anŭn kâo hmâo kâo thâo kâo hrăm hră tơdah anai djơ̆ arăng. Kâo ƀuh hơdră ñu ngă anŭn yơh. Tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi lơbet, tơlơi ñu ngă kơ ƀôn sang anai yơh. Tơlơi anŭn yơh kâo thâo kâo tui ƀuh kâo tui lĕ, kâo tui tơdah đĭ. Ƀuh đa ayŏng adơi met wa ta mơ̆ng đơ̆ng pĕ. Kơ gơ̆ thâo lĕ, gơ̆ ƀuh arăng ngă čăm piên. Tơ gơ̆ nao, tơ gơ̆ brơi, tơ gơ̆ phai, arăng brơi hrăm ar, arăng đôč. Kâo hmâo ƀuh kâo hrăm ar kâo. Tơm kâo Tơ kâo ƀuh anai, kâo lĕ ƀiă, ƀuh tơlơi drĕ ñu ngă kơ ƀôn sang. Ƀuh hrăm ar dah mơ̆ ƀuh phŏng rup tơ ƀuh mơ̆. Ar ƀan anŭn lah. Anŭn kâo ƀuh yơh. Đu mơ̆ng ta jĕ pi. Anai bơni met wa khŏm tŭn ƀôn sang, mơi mơčih tơnăn tơlơi ruai, mơi mơčah 10 mơnit đôč met wa. Mơ̆ng mơnit mơ̆ng dơ̆ng mơi mơdung đĭ kơ tơlơi yet lĕ kơ ană ƀôn sang. Brơi ƀing ih thâo weh đuaĭ hĭ kơ tơlơi hơ̆k mơak ñu yua ngai lĕ ngai 30 tháng 4 anai, ƀu djơ̆ lĕ ta met wa. Tơlơi hơ̆k mơak ñu lĕ ñu anŭn lĕ ñu hơ̆k mơak ñu ƀơ̆ng mă gŏ lŏn čar tơpơngư ta ñu dŏ pơ anŭn. Anŭn ñu hơ̆k mơak. Lĕ anăm djơ̆ lĕ ană ƀôn sang ta. Lah. Lĕ ta anai, jing ta yun suang kơ tơlơi blan pă đôč ta. Blan tlâo, blan pă ta, ta đĭ dŏ sang ta, čŏng čing ta, ta đưm hlâo dih, ting čăt, ting sar, ting đet, ting prŏng ta đưm hlâo. Anŭn kơ ta. Anŭn ta met wa. Anŭn Jrai New Free bơni.